Msye, madanm, bonswar e byenveni pour swiv nou progranm Lopinyon. En progranm kot nou pou al pas an revi sa ki'n arive pandan sa de dernyen semenn. E tanto, parey labitid, nou annan nou trwa envite. Sa se Msye Georges Constance. Bonswar, Msye Constance. Bonswar. Nou annan Msye Kit André. Bonswar, Kit. Bonswar. Bonswar. E nou annan osi Msye Bernard Elisabeth. Bonswar, Msye Bernard Elisabeth. Bonswar. E parey labitid, nou pou annan trwa size tanto, e nou premye size ki nou pou koz lo la, i desizyon gouvernman pour ki dimoun ki'n marye, pour zot ganny nasyonalite, pour sorti 10 an pour ariv 15 an aprezan pour zot kapab apply. Nou pou koz osi lo 13yenm mwan saler ki gouvernman in deside pour napa an Zanvye. E trwazyenm, i konsern lendistri tourizm ki'n depas 100 000 viziter sa lannen. Alor, pour konmanse tanto, donk, gouvernman in deside ki dimoun ki'n marye pou bezwen esper aprezan 15 an avan ki zot apply nasyonalite, avan i ti 10 an. Ki zot panse, Msye Constance, ki zot panse, sa i pe al dan en bon direksyon pour protez nou nasyonalite Seselwa? Pour mwan, wi. En bon direksyon, e mon ti pe en pti pe konsernen osi avek sa bann foreigners ki pe rantre Sesel. Mon per akoz i annan enn nou vwazen Moris ki sa kreol in fini ale, akoz lot nasyonalite in pran kontrol. I annan nou zanmi zil Fiji, ki osi son pep kreol Fijien in fini, e lot nasyonalite ki'n pran kontrol son pei. E mwan, mon pe demann pour 15 an la, pe demann pous pli devan akoz sa i en safety net pour nou aktyelman la ki pe viv dan sa letan, e osi pour nou zenerasyon ki pe vini akoz i en politik enternasyonal dan serten pei sa. Mwan, mon pa toutafe dakor, parski mon krwar pour dir, avan mon vin la, mon'n pas en pti revi lo Konstitisyon, sapit 2 Konstitisyon ki gouvern citizenship. Anba artik 10, i dir pour dir en dimoun ki'n marye ek Seselwa i annan drwa apply pour citizenship. Mon war pour dir, si nou pe focus li zis lo maryaz pour curb out sa bann influx of etranze dan nou pei, i pa zistifye. Parski ki mon war gouvernman pe fer dan sa konteks, mon war gouvernman pe shy away from applying lartik 13B Konstitisyon. Mon fek lir, by the way, mon pa en savan Konstitisyon. 13B i dir ou koumsa dan Konstitisyon pour dir, anba lalwa, gouvernman i annan drwa pran, revoke citizenship en dimoun ki'n ganny li unlawfully. Donk, dan plas gouvernman prezan ale, al tackle sa bann dimoun ki'n ganny citizenship Seselwa unlawfully, ouswa dan en fason ki pa, kapab dir, legal, nou plito apply collective punishment prezan. Parski i annan bokou dimoun ki'n marye avek Seselwa, Seselwa ki'n marye ek etranze osi, mon pa kapab mazin zis en one way traffic. I annan bokou Seselwa ki'n marye dan pei etranze. Eski sa bann pei i aplik menm, dizon, lalwa ki nou pe mete lo zot sitwayen? How do we go out prezan? Konpran? Mon krwar pour dir nou, dan plas apply collective punishment, kot nou pe pli pini tou dimoun, annou sort out, annou asize, annou rod bann citizenship ki'n ganny aste par bann mafia, bann citizenship ki pe ganny aste par bann marsan pour fer vini, pour zot kapab kontinyen zot kartel, kontinyen grosi. Mon toutafe dakor avek Msye Constance la. So these are the points ki nou bezwen asize tackle. Mon krwar Sesel, bokou fwa, nou kontan fer collective punishment, nou, olye al rod bann dimoun ki'n fer labi, ki nou merit deal avek accordingly, aplik lalwa, nou pa fer, nou pini tou dimoun dan en sel bwat. It's time to stop. Dakor, sa i ou lopinyon. OK, Msye Elisabeth. Bon, mon krwar mon share sa de lopinyon ki'n pase avan, ki fek ekspoze. E mon osi krwar ki nou bezwen fer atansyon sa zafer pini tou dimoun, met tou dimoun dan en sel pannyen, ou konnen? Akoz i annan danze ki ler ou oubyen triye, parski vre i annan bann dimoun ki antre isi pour bann move rezon. Move rezon, i vin isi, i le aste later, i le fer sa. Li menm li ki kree plis problenm apre. Akoz si li i annan larzan, i kapab fer monte pri later en sel kou. I kapab fer monte kantite keksoz en sel kou. Akoz son larzan ki tou dimoun dir, be OK, Arab in vini, soz, bann sa in vini, alor zot kapab afford pour pey pli ser. Alor mon nepli vann mon later ek mon prop frer Seselwa. Apre Seselwa li, i pe ganny problenm kote i pou reste ankor dan 10 an, dan 20 an. Akoz si pa reponn sa bann, pa rezoud sa problenm, dan 10 an, dan 15 an, dan 20 an, i riske nou pou war nou dan en sosyete ki pe lager ek son lekor, pe dir, be gete, tou later in ganny pran par en serten nasyonalite, en serten group dimoun. E sa group dimoun li, i pa resanble ki enterese pour pour fer devlopman pour bann popilasyon normal, i enterese gro, gro devlopman ki dimoun deryer. Petet i annan pei parey Rodrigues, ki form parti Moris, ou napa ledrwa annan later. Ou annan en bay, ou konstri ou later, apre 70 an, lakaz i reste pour ou, me later i reste touzour pour gouvernman. Me mon a retourn lo nou nasyonalite. Msye Constance, eski ou krwar nou devret donn nasyonalite dimoun ki anvi vin Seselwa, oubyen nou bezwen donn li en garanti, nou bezwen met an plas keksoz ki donn li garanti plito ki donn nasyonalite? Ki ou panse? Mon dakor ek sa ki in fer sorti regarding, nou bezwen regarde osi, akoz i annan nou prop dimoun ki'n marye avek, way back, ouswa dan en fason ou en lot, ki in marye avek en dimoun pour en bon rezon. Me pa pour sa rezon ki bann dimoun kartel ki ti pe fer sorti, which is very good sa, en. Prezan, Msye Elizabeth osi in fer sorti en pwen ki enportan. Me mwan, pour mwan, si kapab pran kontrol. Akoz, anfen, nou pei pti nou. Nou pa parey, let's say, Lasin ouswa Lanmerik, pei gran, ouswa Lerop, ok? Me pour nou, i pti. Bann dirizan i bezwen mazin nou zenerasyon ki pe vini, pour ki zot osi zot kapab lwazir, fer biznes, me si pa fer sa, si pa kontrol sa, nou pou annan en problenm a long term. E nou bann zenerasyon pli tar pou dir, be eski nou bann dirizan pa ti vwar sa lepok pour dir, be ti annan nou pe vini, alor nou pou iresponsab dan en sans, konpran? Me selman, nou bezwen annan en kontrol avek sa ki pe dir la. Me selman, i pa lo la travay, bann travayer, i pa en lot keksoz sa. Selman, pour donn nasyonalite, nou bezwen annan double safety net, subject to sa ki i ti pe fer sorti. Mon krwar nasyonalite i sakre pour nenport ki pei. Parski nou paspor, nou idantite, nou devret kapab proteze at all cost. Me selman parey mon dir ou, nou bezwen kapab identify bann dimoun. Parski konmela i annan bann dimoun ki le sitwayennte pour kapab, pour rezon ekonomik. Pour rezon ekonomik, zot war pour dir loportinite Sesel i annan pour fer biznes, pour zot agrandi, e annan menm bann pei ki mon lir lo la, bann pei ki sponsor zot bann prop sitwayen pour al antre dan pei zot kanmarad, i apel bann state-sponsored businesses ki zot vreman powerful, zot annan bann labank ki finans zot pour antre dan biznes, pour take over sa pti pep endizenn. This is happening all over the world. So, mon krwar pour dir Sesel, nou merit vwar en pe bann legzanp ki pe arive an deor nou, e annou prepar nou, parey Msye Constantine dir, sa safety net, nou bezwen met li an plas, pour dir fer sir pour dir Sesel i reste Sesel, pour Seselwa. Nou pou touzour, mon krwar touzour nou met gard laport ouver pour viziter, pour bann etranze ki anvi vin viv kot nou, me selman nou sitwayennte i reste pour nou, a nou diskresyon. Msye Elizabeth, nou gard nou nasyonalite pour nou, nou donn en pti gid, nou donn zis. Mon krwar sa zafer nasyonalite i en pe delika li. Parski premyerman, Sesel ler ti dekouver, ti napa dimoun. Ti napa dimoun ki kapab dir, mwan, mon en natif. Tou dimoun in vini. I sorti dan Lenn, sorti dan lot Lerop, sorti dan Lafrik. Lafrik. Tou dimoun in vini. Apre bann dimoun ki ti la, zour lendepandans, zot in deklar zot konman zot ki vre, vre, vre natif. Natif. Konpran? Me sa i en zafer administratif. Sa ti bezwen fer tou dimoun re-anrezistre pour li kapab reste Sesel. Me avek tou sa la, mon krwar i annan osi bann, nou bezwen regarde ki nou, konman en pti group dimoun lo sa de trwa zil ki nou annan, i annan 115 zil, me si tou sa 115 zil ti kapab devlope, fer dimoun reste la, nou popilasyon, mon krwar, ti bezwen ogmante. Akoz la nou dan en sitiasyon ki nou pe fer vini dimoun pour travay pour nou. OK, akoz nou annan larzan, tourism and so on, and fisheries, an tou ka, i osi en soz. Me si sa bann dimoun, si nou pa ti kapab afford pour pey sa bann dimoun pour vin travay Sesel, kestyon ki pou demande, eski ti pou annan ase dimoun pour louvraz ki annan pour fer? Mon pa krwar ti pou annan ase, personnelman. Me selman mon krwar nou merit get byen osi, Msye Elizabeth, mon dakor avek ou, me nou merit get byen bann lezot zirisdiksyon deor Sesel, bann lezot pei ki mannyer zot fer. Mon pran par egzanp Dubai. Dubai i en pei ki, it's the fastest growing city in the world right now. OK, so pour li grow Dubai, i bezwen foreign labour injected, OK? Dubai i en pei ki pli difisil pour ganny citizenship ozordi dan lemonn. Donk, Dubai, par kont, Son popilasyon ki reste Dubai i 15%. So there are 85% foreign workers in Dubai working, and these people will never be eligible to get citizenship of Dubai. So these are good examples. Akoz nou pa sivre? Eski nou le reenvant larou, nou le refer keksoz? Nou bezwen get bann model ki fonksyonnen. Nou en pti zil, parey nou dir, nou vilnerab, parey toultan nou dir. So, annou rod bann sistenm, bann metodolozi ki fonksyonnen. Annou apply dan nou konteks. Nou pa bezwen fer li egzakteman parey, me nou apply dan nou konteks, and we will see, things will move. Nou war ozordi dan en magazen ou pase, i annan etranze pe met komisyon letazer. OK? Pour mwan, i sagrinan, parski, pa dir mwan pour dir Sesel, these are the most simple of tasks. OK? Nou pa bezwen annan en profesyonnel pour fer sa. E pour mwan, nou labor law, nou lalwa lanplwa Sesel, i allow this to happen. I allow this to happen, pour mwan, which is very sad. Alor, Selman dan laboutik, mon demande annan de ler akoz ou pase 7 er bomaten. Ou war sa dimoun i ouver laboutik, e ou war li 7 er diswar pe ferm laboutik. Savedir, i pe travay 12 erdtan. Mon krwar lanplwa osi, sa zis en pti zafer. E Seselwa pa pou aksepte petet ki... Well, non, me Seselwa pa, ou bezwen pey li son hourly rate. Si ou pey Seselwa 12 erdtan, they will work for 12 erdtan. Ou pa kapab pey Seselwa 8 erdtan, ekspekte li travay 12 erdtan. I kont lalwa. Msye Constance, eski ou krwar ki dimoun ki natiralize, i devret ganny bann menm drwa pour vote oubyen pour ganny sekirite sosyal? Eski ou krwar natiralize i bezwen spesifye serten drwa ki ou annan, serten drwa ki ou napa? Byensir, avek nou sitiasyon Sesel, 115 zil ki Msye Elizabeth in fer sorti, e sa ki in fer sorti, non, i pa sipoze, ki nou devret fer, se plizoumwen annan plis enstriksyon ki nou kapab kontrol sitiasyon according to mon de konfrer in fer sorti. Nou'n sorti dan en sistenm Eropeen. OK? Apre nou'n devlope, nou'n ariv la. Prezan, i annan bann sirkonstans ki pe ganny leve atraver nou devlopman. Prezan, i annan sa lot bout ki pe antre, ki nou pe diskit lo la la. Bann dimoun antre Sesel pour travay. I vre ki nou bezwen bann expert. Sesel, i pran son bann dimoun, i anvoy liniversite, sepa kwa, pour li travay pour sa pei. Me nou, nou pa bann dimoun pe vin travay, zot deza annan, zot vin al liniversite and so on and so forth. Prezan, nou, nou pe ganny zot zis pour delivre. Selman, i ava vini a kondisyon parey ki ti fer sorti. Kondisyon nou, OK, deza annan lalwa pour sa. Me selman i annan danze. OK, konstriksyon nou napa problenm sa, i annan kontrol sa, mon krwar, en. Me bann dimoun laboutik ki nou bezwen fer sirveye. Akoz zot fer zanfan isi, i dir zanfan neseser. Mon krwar pour dir en dimoun apre ki, sirtou si en dimoun in marye Sesel, ki'n rezid Sesel dapre lalwa bann dekre, nouvo dekre ki dir sorti 10 pour al 15. I pa ankor vin dan Lasanble, i sipoze ale dan Lasanble, wi. So, mon krwar pour dir si en dimoun in dan sa pei, in kontribye, then nou bezwen kapab donn li serten rezwisans. Petet pa tou, petet pa drwa vote. Mon pa konn, petet vote i a reste strikteman pour sitwayen. Par kont, nou annan de kestyon nou bezwen konfinde, i annan rezidan ek sitwayen. Ou konpran? Petet sa bann dimoun napa konman en rezidan. So, en rezidan, li, i pa pou kapab rezwir menm drwa ki en sitwayen. I ava annan drwa reste dan pei trankilman, travay, pey son tax and so on. Me i annan bann benefis ki sitwayen pou gannyen. Par egzanp, mon dir ou drwa vote, bann sekirite sosyal, si in kontribye, pansyon, si in kontribye, i bezwen entitled. It's as simple as this. Voilà. Pa, mon krwar, ki ti'n fer sorti en pe, mon ti pa fer sorti, se ki nou bezwen distenge ant rezidan. Lekel ki en rezidan, lekel ki en sitwayen. E sa kestyon vote, i en kestyon tre sansib. Akoz ou kapab sanz striktir ekonomik en pei. Akoz mon ti war en sitiasyon ti arive apre 10 an pase. Ou krwar ti annan en Endyen ti ganny blese, ti mor. E Seselwa ti'n pik li. Bann zans i deside, tou bann Endyen dan sa kongregasyon la, mon krwar ti bann Endou sa. Zot deside pour dir zot pou fer magazen zis pour en apremidi, pour zot al lanterman. E dimoun pa ti konnen sa. Zis ler ou sorti travay, ou abitye arete, aste dipen, aste bann pti keksoz. I dir, be tou magazen Endyen fermen. Ki problenm? I dir, be bann zans i montre ou pour dir, si pa zot, si pa ti la, ou ti pou dan big problem. Zis i ferm, zis en apremidi, ou ganny sa kalite problenm, me si ti'n take kontrol antye. Konpran? Li sa deside kan i anvi ouver, kan i anvi fermen, e si ou donn li drwa politik, i ti a menm fer lalwa ki dan son faver, pour li fer keksoz dan son faver. Yes. Eventually, i kapab arive tou. E i kapab arive. Wi, wi. Akoz si ou pa fer atansyon, wi, wi, ou ganny en sitiasyon, Moris i vre, Moris ti annan sa sitiasyon ki ou ti napa drwa aste later, ou ti annan drwa pas bay lo later. Wi. E Rodrig, mon krwar i ankor egziste. I ankor la menm, wi. Me selman Moris ki'n fer. Konpran? Moris zot in servi zot bann Endou, la zot in antre dan biznes, finalman zot in marye avek bann lezot, bann Kreol. Apre bann Kreol pou preske, dousman, dousman, war zot preske in fonn dan popilasyon. Wi, wi. Egzakteman. Dezyenm size konsern desizyon ki gouvernman in anonse, se pour pa donn 13enm mwan saler pour dezyenm lannen konsekitif. Pour mwan, konman en premye, en sitwayen, dezyenm, konman en zofisye union, ki mon'n travay dan sa departman, mon ti war pour dir bann travayer ti pe ganny 13enm mwan saler, i en progresyon dan zot lavi finansyer. OK? Prezan, mon war i enzis sa. Ou konnen akoz? I debalans larealite lavi sak imen. Tou sa ki pe viv anler luxury, pou toultan pe ganny proteze. Ti ava fasil. Mon dakor, i annan problenm lekonomi, vre, nou pa kapab kasyet. Me selman, ti a koup en pe anler dan bann ministers, swa bann MNAs, ti a dir, OK, mwan, mon pa pou pran akoz pe pran 13enm mwan saler mon frer travayer, mwan osi mon pa pou pran serten gratwite akoz mon pe soufer, menm soufer ek li. Dakor. Pa kapab, zot pe gannyen, me selman travayer, li pe, i pe en pe plis degalite, konmsi. Wi. Kit? Mon krwar ki evidan, mon dakor avek Msye Constance. Petet mon dir sa de trwa, en pti fraz senp. Mon war pour dir disparite ant pov ek ris Sesel pe ogmante. Pe ogmante avek bann nouvo mezir. Me selman, an dizan sa, 13enm mwan saler, mon pou get li dan de konteks. Dan konteks en anplwaye avek en anplwayer. Ler ti anons 13enm mwan saler ki ti across the board, tou dimoun ti gannyen. Wi. So, byensir, tou anplwaye ti rezouir, ti rezouir. E menm bann ki pa ti deserve, mon krwar pour dir konman bann lo kote anplwaye, nou bezwen fer li dan en fason ki performance based. Kot nou annan bann bonus, ki nou bann performan. Parski annan dimoun ki i travay dan en landrwa, be i napa okenn nosyon ki sa ve dir prodiktivite. I vin la, parey nou dir, i clock son kat bomaten, i clock out aswar, e i ale. Mon konnen Msye Constance, i lo kote union, i pran kote travayer. Sa ve dir dan sa konteks la, sa anplwaye li, i ti annan, sa employer, employer li, i pa ti pe war 100% productivity, parski tou dimoun ti pou benefisye, whether zot prodwi ou pa. So la, avek sa sistenm, mon krwar pour dir prezan, bann travayer pou bezwen performe pour zot ganny sa bonus. Me par kont, i annan en group employer osi ki pa neseserman donn bonus li prezan. I zis asize e reap the benefits of his performing workforce e never shares son output avek sa bann dimoun. Lalwa i met get osi sa bout la. Parski nou bezwen bann fason ki nou fer bann anplwaye kapab pass on the benefits, excessive benefits to their workers also. Msye Elizabeth? Mon krwar, 13enm mwan saler i bezwen baze lo en serten prensip. Ou bezwen prodwi sa 13enm mwan. Pa kapab sa le dir donn 13enm mwan. Ou bezwen konnen kote i sorti larzan. E mon krwar kapasite pour bann anplwaye, bann anplwayer, sorry, bann anplwayer, pour fer sa, i egziste. Sa larzan, i parey konmsi ou met li dan en savings account, ki lafen lannen, ou ale, ou draw, e ou donn sa bann dimoun zot larzan. Akoz sa i bezwen en scheme dan li menm. I pa kapab sa le dir sa boug, dir mwan, donn sa dimoun 13enm mwan saler. Pa kapab fer koumsa. I bezwen dir mwan, konmans prepar ou pour donn 13enm mwan. E mwan, mon prepar mwan, tou le mwan, mon pe tir en poursantaz, mon met dan mon profi sa. Mon met laba, akoz sa 13enm mwan saler i vin en expense. I pa vin en income. Ou war? Petet, mon krwar pour dir, i osi enportan pour nou regarde, ler ou tir 13enm mwan saler, ou enpakte lekel? Ou enpakte lekel? Ou enpakte sa minimum wage worker. Wi, wi. Akoz sa dimoun, parey Msye Constance pe dir ou, nou bann top, mid management, upper level dimoun zot. 13enm mwan saler pour zot, i mean petet en upgrade dan zot vacation, en upgrade dan zot lifestyle. Me ler nou pe get lot kote, sa minimum wage, li sa 13enm mwan saler, i petet ed li with everyday expenses ki petet i pe atann lafen lannen pour li azout en pti bout lakwizin, pour li penn lakaz, pour li aranz son rido, en fanmir, aste en lili pour son zanfan. This is what we should be talking about, ou konnen? Selman, i ti bokou osi pour bann paran, Msye Constance. Eski ou panse petet ki bann paran ki zisteman resevwar mwens larzan, i ti pran en pti koudpous pour zot pour larantre, akoz larantre bezwen al aste soulye, sak lekol. E eski pour zot, gouvernman petet ti devret konsidere pour bann ki pli defavorize ganny en pti keksoz? Wi, plizoumwen en gouvernman, kwa sa, ki regard byen sosyal. Yes, sa ki ou pe dir la, ti pou konsidere, menm ti pou rod en fason pour en ris, ou en fason ou en lot pour ki sa bann dimoun i vin parey ou pe dir, akoz zot vilnerab. Konpran? Par egzanp, sa bann dimoun, i ale, i travay avek Msye Git, i ganny li 8000 roupi tou le mwan, that's it, finished. I ganny son 8000 roupi, napa plis ki sa. Lontan kekfwa en dimoun ti ganny ti overtime, si annan overtime, letan ti annan bokou travay, e so on, be konmela ganny 8000 roupi, fini. Prezan, bann dimoun pli o zot, zot annan zot ganny en loto, zot ganny driver, zot ganny fuel, zot ganny telefonn peye, zot ganny travelling benefits, name it, entertainment, apre sekirite. Tou sa la i en package pour zot. Me pour sa dimoun ki travay avek li, ti annan zis 8000 roupi, fini lanmenm. Prezan ler li pou met ansanm pour sey lavi monte, bann gran multinational laba, bang, fer monte pri lavi, fer delwil, kree en kriz, finalman larzan i monte, tou keksoz i monte dan laboutik, e li sa 8000 li, i ankor lo son 8000. Prezan ankor plis traka lo zot, sa bann dimoun koumsa ki pey bis, sa bann dimoun koumsa ki pey lezot eleman. E sa, tou sa la in ganny tire lo zot. Ou konpran? Sa i pa byen sa, en? Msye Elizabeth, sa lannen, gouvernman in dir, par egzanp, ki pe al fer en savings 1.2 bilyon konpare a sa ki ti'n prevwar pour depanse. Sa lannen osi, par egzanp, GDP ki ti'n kalkile pour ariv 2%, avek touris pour al ariv 7%. Sa lannen, en ta larzan, en, akoz bann pei Linyon Eropeen i fer 2% e i ase bokou. Eski gouvernman petet i pe dir, annou ekonomiz ankor en pti pe, annou anmas ankor en pti pe, petet nou a depans pli tar? Bon, sa zafer 1.2 bilyon ki'n save, i pa en saving. Akoz se larzan ki ti'n vote pour fer keksoz, me sa keksoz pa'n ganny fer pandan sa letan, alor sa larzan pa'n ganny depanse. E li i apel sa en saving. Mon dir non, be si semen i annan pour aranze, ou kapab postpone kantite fwa, me finalman ou bezwen aranz sa semen. Konpran? Alor, i pa vreman pour dir ou'n fer en saving. Ki ou'n fer, ou'n reprioritiz ou bann aktivite pour fer sir ki bann ki pli enportan i ganny fer toudswit, bann ki nou kapab esper ankor de trwa mwan, de trwa lannen, nou postpone sa lannen, nou a fer lannen prosenn. Alor, ou dir, oubyen dimoun i dir, be ou war, gouvernman in save 1.2 bilyon. I pa'n save, akoz si sa larzan pa la, ankor dan 2 an, ler semen kase, pou annan problenm. Wi, i vin dan konteks ler ou annan en asset avek depresyasyon. Ou pa pran sa larzan depresyasyon, met akote. Zour apre 5 an, ou zafer loto in fini. Prezan ou napa ni larzan pour kapab reaste en lot loto, so ou retourn dan bis. So, sa ki pe dir la, i typical example, ler nou pa pran kont depresyasyon. Me sa mon oule fer sorti, se ki mon krwar sa zafer 13enm mwan saler, it comes at the wrong time also. Gouvernman ti kapab, parey ou ti'n fer en pe saving somewhere, zot ti kapab tenir ankor en pti pe Seselwa, parski dan tan COVID, i annan bokou fanmir osi ki annan zis en paran ki travay. Petet mon annan en madanm sekreter ki son zanfan in aret travay, and she's the only mom still working, ti annan en gran garson ki ti pey li kot lakour. And these people need help. Nou bezwen pran konsiderasyon dan sa tan COVID-19 la ki difisil, tou dimoun lo son zenou, e nou ale nou tir bann, ek sa prezan nou pe afekte, 13enm mwan saler i donn lekel? Pa donn en boug metadon li. I pa donn en boug ki asiz bor semen li, i donn en travayer Seselwa. So, mon krwar dan sa ka, nou pe dekouraz travayer. Nou pe dekouraz dimoun ki prodiktif, pa konmsi travay. I resanble ki lotorite i rekonnet pour dir sa 13enm mwan saler, bann fanmir pe ekspekte, e i en bon keksoz osi. Akoz zot in servi sa legzanp, dir bann lakonpannyen ki kapab afford, zot kapab donnen. Me mon krwar tou lakonpannyen i kapab afford si i planifye. Akoz ou pa kapab ale dir mwan, donn 13enm mwan saler. Ou dir mwan, lannen prosenn nou pou entrodwir sa scheme, alor ou pou bezwen anmas larzan, parey ou anmas sekirite sosyal, ou a met sa larzan dan en fon, apre, ler in ariv lannen, lafen lannen, ou a fer ou 13enm mwan saler. Me selman 13enm mwan saler i pa kapab baze lo zis donn 13enm mwan saler. Me i bezwen osi baze lo prodiktivite. Parski sa larzan i bezwen ganny prodwi sa. Wi, ou pa kapab fer prim sa, ou pe dir prim larzan. 7% GDP sa lannen, sa i annan prodiksyon sa lannen. Wi. Me si nou ti pran li dan konteks, par egzanp, dan konteks kot nou annan sa threshold pour tax ki ti annan avan. Parski sa ti zwe en rol, ti ede. Gouvernman ti pe regard dan konteks kot pa anba 8500 something rupees, ou pa pey PIT. So, be akoz nou pa ti dir bann dimoun ki tonm dan sa threshold pa anba 10 000 roupi, donn li en 13enm mwan saler. Above 10, then you can sort your life out, ou konpran? Pour mwan, se zis donn sa dimoun sa push at the beginning of every year. Annou annan konpasyon pour nou pep. OK, annou gard sa aspe sosyal. Annou pran legzanp dan letan COVID ankor. Dan letan COVID, kot nou, petet, mwan saler, nou mont bis 12 roupi, en topik ki mon pa ti ganny sans koz lo la. Me pour mwan, nou napa konpasyon parski travayer ki vwayaz dan bis, annou vwar pri diesel, pri fuel, Msye Elizabeth travay SEYPEC, mon kontan ou la, ou ti SEYPEC. Letan COVID, dolar ti 22 roupi, OK? Fuel ti preski menm pri ki ete ozordi. Ozordi, dolar is at an all time low dan sa pei. Nou war pour dir pri fuel la pa ankor parey, e SPTC i war li neseser pour li monte bis. E nou, sa ve dir, what are we doing? Wi, selman pri fuel, li in monte, ti apepre dan 50, 60, akoz ti napa en demann lo kote enternasyonal. Selman li, son pri fuel in arive, li apepre dan 70, i ti 50. Wi, enternasyonal. Donk, in konpanse en pti pe. Sirkonstans. Eski ou santi petet ki dan sa sitiasyon, gouvernman i devret annan en pe plis konsiltasyon petet avek bann lezot, i annan bann linyon, ou petet bann linyon i zis politik, alor petet swa i pou santi pou ganny en problenm, donk in pran sa desizyon. Eski ou santi petet devret annan plis konsiltasyon? Wi, i devret annan konsiltasyon. Ou konnen, mon'n travay avek linyon, i annan bann lalwa konsernan dan lentere travayer oparavan. Nou ti ganny aprose, en dokiman i vini, board, union i diskit lo la, ki nou panse, ki nou pwennvi lo la. Menm Employment Act, mon krwar Msye David i rapel, ti alepok, 95. Nou ti, konmsi travayer i met son lopinyon. I byen sa ki ou pe dir, si konmsi lotorite ti kapab dir, OK, be sa en keksoz i delika pour bann dimoun anba. Alors, met devan bann lorganizasyon, annou fer en deba. Dan de ouswa trwa dimoun dan sak sa bann lorganizasyon union, i vini nou debat lo la, nou fer en apersi, which is, ti pou very good sa. Dakor. Mon krwar pour dir, definitivman, ou pe dir bann linyon, dan linyon Sesel, annan bokou lasosyasyon osi ki kapab kontribye dan sa bann deba, dan sa bann process, decision making process, nou apel li. Me selman ou nonm sa mo politize. Souvandfwa mon war pour dir se gouvernman ki politiz bann lasosyasyon. Akoz ki arive, dan nou annan deba ek bann lasosyasyon avek gouvernman, touzour se lasosyasyon ki pou raise bann point of concern. Gouvernman, li, i annan son polisi ki anvi enplimante, son agenda is pushing through. The moment ou lev lanmen, ou flag out something, en ti moman ou ganny regarde konman en dimoun petet ki negatif, ouswa ou pe esey aret zot. It's not about that. Se nou pe fer zot think en pe outside the box. Previous administrasyon ti parey, I'm afraid to say, and this one also is the same. Wi. Zot dekonekte avek realite zot pep. Bon, i resanble sa zafer 13enm mwan in vin en zafer politik li. OK? Tou dimoun pale, touse, i dir non, donnen si ou kapab donnen, gete ki ou kapab fer, personn pa pe dir. E la ki nou pe tande, nou pe tande pour dir, i riske aboli net sa 13enm mwan saler, pour vin avek en lot keksoz ki pou ranplas 13enm mwan saler. E sa lot keksoz, i pou ganny link avek prodiktivite. Wi, performans. E konman ou mezir prodiktivite aprezan, sa se kestyon. Ou konnen politisyen, mannyer zot koze, mannyer zot oryant zot politik, ouswa zot oryant zot travay, ouswa proze ki zot annan, i toultan ou al dan roundabout, apre ou ganny exit. OK? Sa ki pe arive, ki Msye Elizabeth in fer sorti enportan. Sa zafer pa donn dimoun zot 13enm mwan saler la, pe vini pour fer tire, apre pour anmenn en lot keksoz parey ou pe dir. Egzakteman pou arive sa. Selman dimoun pe war, pran mon 13 mwan, nou fer tapaz 13 mwan, son i sorti 13 mwan, apre gouvernman i kontinyen akoz en lobzektif. OK? Prezan dan sa konsernan prodiktivite, ki mon respekte, ki vre, ou travay avek Linyon Nwar, pour dir i annan travayer osi, donn problenm. OK? Prezan, i pou annan en keksoz ki pa, regleman ki pa drwat. La, trezyenmman, tou dimoun, ou ganny saler, mon frer, si ou ganny 8000, ou ganny 8000. Si ou ganny 10 000, ou ganny 10 000. OK? Me la ki pou al fer, i pou kalkil poursantaz, sa ki pe dir, ou prodwi, ou absan, bann madanm ki fer zanfan, bann madanm ki annan problenm sosyal, tou sa la pou tonbe la. OK? I pou tonbe. Akoz son sitiasyon sosyal, i fer, i permet pour dir ki li pa pe ganny sa promosyon, pour li kapab ganny sa poursantaz ki pe koze konsernan son prodiktivite. Akoz son problenm sosyal i orib, finalman, i met lobstak pour li kapab ganny en pe plis sa ki ou gannyen. Mon krwar i vreman enportan pour en sosyete annan bann dimoun ki prodiktif. Yes. Me selman, parey mon'n fer sorti taler, mon reste, mon sosyalis, en. So, mon reste pour dir bann dimoun ki at lower threshold, nou sipoze ganny proteze. Si nou pou ziz prodiktivite, annou pran li above a threshold. Se sa, akoz sa bann dimoun ki pran desizyon. Productivity comes with decision. Sa dimoun anba li, it is subjected to that decision li. Ou konpran? At the end of the day, nou bezwen fer sir pour dir sa dimoun anba ki demen napa prodiktivite dan louvraz, nou pa kapab blanm sa cleaner, par egzanp. Akoz si sa supervisor ouswa the person in charge of her ti fer sir pour dir son bann travay ki i ale, i kontinyen, i pe egzekit son louvraz, son duty byen, ti pou napa bann problenm. Alor, annou fer sir pour dir ler nou gard sa, mon anvi nou gard sa coverage pour bann dimoun ki dan bezwen, ki dan bezwen. Annou fer sir pour dir nou pa pous sa bann dimoun dan plis problenm ki zot deza ete. Si i annan en nouvo scheme, parey Msye Elizabeth in koz la, mon pa'n okouran, then I think that scheme, I hope, would be dan sa form ler i vini. Wi, sa ki mon pe dir, se ki konversasyon ki pe ganny fer la pour le moman, pa isi, me an zeneral, zot le aboli net sa 13enm mwan, reentrodwir en lot keksoz pour ranplas li avek. E sa lot keksoz ki pou ranplas li avek, i posib i pa pou baze lo zis donn larzan, me pou baze lo bann assessment, tou sa bann keksoz. E finalman, regard osi si sa lakonpannyen pe prodwi. Pa neseserman ki lakonpannyen i dir i pa pe ganny larzan akoz Bernard i mank travay, non. Me eski an zeneral, lakonpannyen i kapab afford? Me mon krwar an zeneral, lakonpannyen i kapab afford. OK? Me selman fodre i plan boner, i pa zis le 31 Desanm ki pral mazinen aprezan i annan pour donn 13enm mwan saler. I konmans depi le 1er Zanvye, i ale ziska le soz, i anmas sa larzan, i met la de kote. Zour i ariv son lafen di mwan Desanm, i fer tou bann kalkil e i donn bann dimoun. I pa en zafer ki ou pou dir, zis en kou gran. Elizabeth, sa zafer 13enm mwan, annou war li byen kler, se ki sekter prive, i annan bokou ki donnen. Ou annan, par egzanp, diferan lotel ki donnen. Wi, wi. Me 13enm mwan, sa desizyon rizid ki'n ganny pran, se pour travayer piblik, gouvernman. OK? E i kapab ki annan bann saving partou dan bann landrwa, et cetera. Me li, li in dir non. Pandan, petet en pti keksoz, mon pe dir pour dir sa pa merit ariv la souden, si vit. Nou pran bann saving ki'n ganny fer. I annan bann konpannyen gouvernman, parastatal ki fer end of year party ki sot 3, 4, 500 000 roupi. OK? And after the bann restriksyon COVID, so i annan 2 an saving somewhere la, ki nou kapab tenir nou travayer ankor 1 an, 2 an, silvouple. Annou pran konsiderasyon, i annan bann excess spending ki bann konpannyen gouvernman i fer ki nou kapab revwar pour nou tenir nou bann dimoun. Mon pe ensiste ki nou fer sa dan COVID la. Ler COVID in fini, lekonomi in retourn lo son lipye, dimoun in, bann lavi in rebalanse. Then it's okay. Then it's okay. Mon pe dir, nou gouvernman i bezwen fer atansyon. Ki mon pe dir dan sa sans? Ou donn en direktiv, me selman sa direktiv ki donnen, mwan osi mon bezwen fer sa direktiv. Mon pe dir avek konpannyen prive, zot bezwen fer, me mwan mon pa pe fer. Non, non, zot kapab fer. Zot kapab fer si zot oule. Non, be prezan, si ou pe dir fer, ou bezwen donn en legzanp. Kanmenm kapab, eski dimoun pou retournen pou dir, be sa osi, i kapab dir, be gouvernman i kapab, pa kapab. E ler nou regarde, i kapab koup en pe, en bon pe landrwa devret koupe depans. 1.2 billion savings, non? Wi, wi. Wi, se sa. Akoz i annan saving. Wi, wi. Msye Elizabeth, Avan nou fini lo la, eski nou tou nou egal konmsi an term zisteman tou sa bann bonis, akoz nou war par egzanp lannen pase PUC ti entervenir e zot ti demann zot bonis. Si ankor sa lannen, eski nou pou donnen ankor, eski i annan bonis 13yenm mwan, end of year? Pour egal nou tou, nou pa egal. Malerezman. Sa pa pou zanmen egziste. Dakor. OK, nou kapab koz egalite, me pour egal, nou pa egal. OK, i annan bann lakonpannyen ki fer gro, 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 gro sonm larzan e ki pey en kantite taks. Apre, i annan bann pti pti ki pe sey trenn zot lipye pour bouze, e zot, zot ganny en kantite difikilte. Aprezan, mon pe zis imazin en lakonpannyen ki annan problenm koumsa. Kekfwa CIF i napa bokou problenm koumsa, akoz kekfwa son travayer, mannyer zot in organize, zot travay lo poursantaz, bann zafer koumsa. Ou dir, be, OK, si nou fer tan, nou a ganny tan, apre nou a met de kote, parey en bonus, ou donn li konman en espes incentive pour li lapes plis. Ou konpran? Akoz si li pa war, akoz i bezwen lapes plis. I pa pou lapes plis. Definitivman. Fodre ou donn mwan rezon akoz ou le mon lapes plis. Ou dir, be rezon pour akoz, akoz nou pou donn ou 13yenm mwan saler lafen lannen. Alor, nou pa pe, so, nou pe zis gete si zot kapab prodwi sa kantite plis ki sa, e si ou prodwi plis ki sa, ou pouvwar pour dir, ou met sa konman dan latet dimoun pour dir, pli nou travay, pli nou osi nou gannyen. Ou konpran? Pa pli nou travay, pli sa dimoun ki anploy nou, i vin pli ris. Egzakteman. Konpran? The poor becomes poorer, and the rich becomes richer. Nou pa ale a bann kalite sitiasyon koumsa. OK. Yes. Nou egal, Mon toutafe dakor, Msye Zeb. Nou pa egal, me selman mon krwar pour dir nou bezwen kontinyen ensiste pour annan sa egalite dan nou pti pei, sirtou Sesel. Parski mon krwar pour dir nou grander popilasyon, nou workforce ki nou annan, nou kapab arive fer li. Nou pa en pei telman divers parey bann lezot gran, gran pei. Wi. Dan nou pti konteks, mon krwar nou kapab fer kot nou ti war la, kot ti annan bann repartisyon bann gratwite, ki nou ti fer li par poursantaz, ti demann par poursantaz, apre nou ti dir, let's break it across the board, kot tou dimoun i ganny menm kantite. Ti donn 500 tou dimoun. Egzakteman. So, mon krwar pour dir nou bezwen regard sa bann keksoz koumsa, going forward, dan konteks. Msye Constance? Wi, mon krwar byen sa ki pe fer sorti, akoz i enportan ki mon pou repete, se nou pa bliy sa group dimoun ki annan sa bann problenm. Ler dimoun napa tro problenm sosyal, gouvernman osi napa sa problenm sosyal. Egzakteman. Savedir ki nou fer, nou sey pez tanpet, aroz en pti pe, pour ki zot osi zot leve, zot bouzonnen, zot konmans prodwi zot fri, e a vin sa ki Msye Elizabeth pe sorti dan prodiksyon. Alor zot osi a vin ladan, i en serk visye ki nou pou bouz ladan, ki i a meyer pour nou pei. Dakor. OK. Nou bouz lo nou trwazyenm size, e sa i konsern tourism. Sesel in resevwar, depi konmansman lannen, plis ki 100 000 touris sa lannen. E, Msye Elizabeth, eski ou, ler ou tann sa bann sif, eski ou vwar ki nou lendistri tourizm pe retournen? Akoz Minis Radegonde i dir nou pou apepre dan 180 000, lanmwatye sa ki nou ti annan apepre an 2019. Non, pou retournen, i pe retournen, akoz ou vwar sa atraver kantite dimoun pe travay, konpare avek lannen pase. Eski i annan plis dimoun pe travay dan tourism? E si i annan plis dimoun pe travay dan tourism, vedir i bezwen annan keksoz ki pe arive pour fer li pran plis dimoun pour travay e pour donn sa servis ki nou apel tourism. Me an zeneral, mon krwar nou pe retourn back to where nou ti ete, OK? I pa vedir pour dir i annan gran keksoz ki'n sanze. Se zis sitiasyon dan lemonn, ekonomikman, apre tou sa bann keksoz pe reaziste zot lekor. Bann avyon ki pa ti vini, ti'n aret vini, i pe vini. I annan bann avyon osi ki bezwen disparet. Parski la nou tann bann sitiasyon ki annan bann avyon ki kontinyelman fer loss e nou kontinyen, e kontinyelman fly. OK? E sa bann kestyon koumsa, i delika. Personn pa le pran en desizyon lo la, personn pa le prononse lo la. Tousala i dir, zot pou apwent en group dimoun pour advise ki bann solisyon, bann opsyon ki annan. E nou'n tande avan yer swar, pour dir i annan en lakonpannyen lokal isi ki'n ganny apwente, pour li regarde ki bann opsyon i annan. Me si nou perdi Air Seychelles pour en rezon ou en lot, e apre nou ganny, mon pa konnen, nou ganny lo en lot fason. Parski mon pa krwar Air Seychelles tousel. Dakor. Nou pe retournen parey 2019, mon dakor, toutafe nou lo sa semen, me selman pour mwan kestyon mon demann mon lekor, eski nou bezwen retourn parey 2019? Parski mon krwar pour dir COVID-19, 18 months down the road, ti'n donn lemonn antye en loportinite pour reset. Reset, sa ve dir revwar nou bann fason ki nou fer keksoz, en. Me se sel ki'n arive, ou a krwar nou'n tenir nou respirasyon, nou hold nou breath, parey Angle i dir, for the time, atandan ki touris i retournen. Nou rat en sans pour nou vreman anmenn devan en diversifikasyon ekonomik, pour nou kapab kree en ekonomi pli rezilyans. Parski la, vre touris pe tournen. Demen dan lemonn, nou ganny en varyan ankor, ouswa nou ganny en lot SARS, sepa mannyer pour apele sa voyaz. We go back to where we started. Nou'n mank en sans pour nou, nou pa'n zanmen kapab demar en lendistri, ouswa revwar stratezi bann lendistri ki egziste, pour nou kapab kree lezot pilye lekonomi. Nou ankor lo en kote lipye. Pour mwan, this is very sad. I vre, mon kontan, bann dimoun ki dan biznes touris pou konmans reganny larzan, lanplwa i kontinyen, pei ekonomikman i benefisye. Me eski nou'n kree rezilyans? Parski eski nou'n aprann en leson? Pour mwan, simply no, which is very sad. Msye Constance, eski COVID i pe aprann nou en leson kot pe dir nou petet aret en pe ek touris, diversifye en pe? E wi, non. Akoz, parey nou konnen, nou annan en limit avek bann lezot eleman ki pour nou prodwi apard nou pwason, ki si nou ti kapab, ti konmanse, gouvernman konmanse pour sey ganny nou prop bato, parey nou konnen listwar, nou prop bato, finalman pa'n kapab arive akoz sa kominote Eropeen i for, i pou manz tou, i pou kraz tou, akoz si nou monte Msye Ferrari, donk Minis Ferrari pe sey debrouye li osi. Me i annan en miray ros devan li laba. OK? Sa group la. OK? Prezan, touris i en lot form ki pe rantre pour ed nou. OK? Sa sitiasyon ki'n arive, nou konnen pa'n ariv par azar sa. Finalman, sa ki sa in fer sorti pour ki nou kapab sey war fason kot nou kapab diversifye nou lekonomi. Yes, nou kapab fer li dan en sans. Me pour nou, i annan en limit. Gouvernman osi, i annan en limit ki kapab fer la. Eski in ler pour nou konmans aret sa devlopman touristik? Par egzanp, si ou pran distrik Beau Vallon, ler ou gete, ou a krwar Beau Vallon nepli annan plas, ni pour sirkile, ni pour viv. Eski in ler konmsi pour bann politik konmans mazinen, parey La Digue, nou aret en kou? Definitivman, definitivman, sa i donn nou loportinite, parey en breathing space, konman apel sa, pour nou regarde ki nou'n fer, ki nou ti pe fer avan. Aprezan, ler in ariv sa problenm, ki son lenpak sa in annan lo popilasyon, lo pei, e vwar aprezan ki nou, kekfwa nou sanz en pti pe nou mannyer fer. OK, nou pa zis ale dir nou bezwen ranpli tou lotel ek touris, tou lans, tou bann zoli landrwa fodre fer lotel, non. Nou bezwen osi mazinen, dir, be OK, nou fer lotel, nou annan en ta dimoun pe rod lakaz anmenmtan. Eski an fezan sa bann aktivite, nou pou kapab satisfer osi sa bann dimoun ki pe rod lakaz, bann dimoun ki bezwen al etidye deor, oubyen ganny gouvernman oubyen pey zot scholarship and so on and so forth. E nou bezwen aret en kou la, fer, si ou le apel sa, fer en stock taking, si ou le apel sa en mo pli fasil, fer en lenvanter, en lenvanter ki bann lefe sa COVID in anmennen lo pei, lo dimoun, e aprezan, ki nou ti'n kapab fer pour avoid sa bann zafer, e nou ankor annan letan pour nou fer en pe keksoz. Eski si nou kontinyen menm larout, nou pou arive fer sa ki nou pe fer? Mon pa krwar. Mwan, mon krwar i pou demann nou fer en pe sakrifis. Petet ou antan ki en zabitan Beau Vallon, eski ou vwar en pti pe sa satirasyon Beau Vallon kot tou landrwa i touristik, nepli annan plas pour Seselwa? Eski ou santi, ou vwar en pe koumsa? Well, definitivman. Mon krwar pour dir, in ariv ler pour nou kapab fer en carrying capacity of dan nou pei, nasyonal dabor, me spesifikman Beau Vallon, mon krwar pour dir in konmans vin saturate, parski nou pe war pour dir lotel pe kontinyen monte. Malerezman, bann fasilite dan distrik i reste parey. Nou war parking ankor en problenm, pavement ankor problenm. Lans i konmans tro bokou dimoun dan bann weekend, parski oparavan ti napa touris ti pe antre. Ti annan limitasyon Seselwa lo lans. Ou ti war sa vre labote Beau Vallon li menm, me la nou war en sel kou influx of dimoun ki'n retournen. E donk nou war pour dir i vreman, vreman, vreman konmans kwense. So mon krwar pour dir in ariv ler pour nou kapab devlop bann stratezi pour kapab petet relocate en pe bann biznes ki tourism oriented, lezot landrwa ki annan lespas e ki annan potansyel osi. Parski pour kapab fer biznes touris, ou pa kapab anvoy nenport ki landrwa. Menm mon pe fer en resers, mon pe war pour dir menm lo kote waste disposal, bann bin ki nou annan obor semen Beau Vallon, avek lakantite dimoun ki pe vini, parfwa dan weekend ou war bann bin i overflow. E menm ler i annan bann aktivite, lannen pase ti annan bann aktivite, par egzanp, regatta ki ganny fer. Zabitan Beau Vallon, nou bezwen, nou enkonvenyan pour al magazen, pour al rod en senp pti komodite, sa zour regatta la, ou bezwen pran 2, 3 erdtan dan trafik. E pour mwan, sa bann enkonvenyans bann lezot distrik pa fer fas avek. Souvandfwa, nou war Beau Vallon i enn ki, so mon krwar in ariv ler pour nou revwar en pe nou stratezi, sey relocate en pe bann aktivite. It's very important. I depan lo kote, i annan bann festival, festival kreol, ler i fer Au Cap, la osi, Au Cap osi, wi, wi, sa, wi, voilà. Me avan nou fini, mon ti le koz lo sa sitiasyon COVID ek destinasyon Sesel. Eski pa donn nou en lendikasyon ki destinasyon Sesel i en destinasyon ki tre demanding Lerop? Akoz, get sa, pour vin isi, ou deza bezwen pey en tiket avyon. Pour vin isi, ou bezwen fer COVID test pour vin isi, ki vin ankor pli ser. E letan ou ti dan COVID, ou ti bezwen al dan karantenn, reste dan bann lotel, e still dimoun ti vini. Eski pa montre ou konmsi ki nou destinasyon, malgre i ser, dimoun i ankor pe oule vin isi Sesel? Definitivman, i annan bokou demann pour Sesel. Me sa bokou demann i byen kalkile. Pa zis akoz i annan bokou demann, e nou, nou kontinyen fer ta lotel. Akoz pour ou kapab satisfer demann, oubyen annan landrwa met dimoun. Tourizm pe demann delo plis, oubyen delo, oubyen letan lasesres, nou war pour dir, konmela lasesres i en lot kalite mannyer, i kapab, i annan plis lotel, i konsonm plis sa bann resours. Carrying, sa apel sa carrying capacity, bann ekonomis pou dir ou, nou bezwen gete ki kantite dimoun sa pei kapab siporte in terms of lenfrastriktir, sewage system, travay pour dimoun, e tou sa bann keksoz ki enportan pour lavi sosyal en pei. Akoz sosyalman, sa nou pou dan en gro problenm byento. Ou pou war menm kalite lanmizik ki pe ganny zwe, i montre ou pour dir i annan bann keksoz dan nou kiltir pe ganny menase. I pa reste mwan tro bokou letan, ma bouz lo Kate. Kate, i annan serten dimoun ki dir, aret fer vini dimoun e ogmant nou destinasyon, akoz nou war malgre COVID, pri in o, tou bann zafer, pour nou zisteman regulate sa sitiasyon, fer monte pri, aret fer vini dimoun. Mon krwar i merit annan en evalyasyon ki ganny fer pour vwar deza benefis ki bann gran tourism establishment i anmenn dan nou pei. E mon konpar li avek bann pti letablisman ki plito Seselwa ki okipe. Parski ler nou pe anmenn bokou touris, nou pe vwar bann gran lotel pe ouver. Se bokou bann gro konpannyen, Club Med, nou pe vwar Savoy, and so on. Zot ki vin anmenn en kantite dimoun. Nou met kapab evalye, vwar ki benefis. Parski mon krwar pour dir ogmant pri i en opsyon, me selman annou osi rod opsyon kot nou kapab gard plis larzan Sesel. Gard plis sa larzan ganny generate atraver tourism dan nou pei. And this can only happen si nou empower nou bann pti Seselwa pour fer en pti guest house, en pti lasanm, en pti, turn the small rooms, that money stays in Seychelles. Ou konpran? Pour mwan, i pa vo lapenn ki nou kontinyen anmenn touris, anmenn touris, me anmenmtan larzan pe sorti as much ki larzan pe antre, i pe sorti menm parey. Parski ler nou annan bann gro lotel, se zot ki bezwen bann keksoz luxury, zot pa pe servi keksoz lokal, en kantite zot, en. Zot pe enport preski tou keksoz. Alors, nou vwar pour dir nou annan en big kantite sonm ki pe sorti pour aste bann keksoz ki nou enporte. Me olye bann pti lakour lokal, i annan son fri lokal, son pti zarden lokal, lapes, everything, papay, sa touris, mon krwar, E nou bezwen kapab atir sa kalite touris osi. Nou pa, mon war Sesel, nou le al compete ek bann destinasyon petet ki provide en kantite keksoz ki plito materyalistik, olye ki ler touris i vin Sesel la, i vin vwar vreman mannyer Seselwa i viv dan context of the Seychelles life, ou konnen? Friyapen, mayok, patat, zoranz, lapo, whatever. And this is mon krwar kalite tourism nou anmennen, larzan i reste dan pei, san neseserman bezwen ogmant pri. Msye Constance, ki nou fer, nou ogmant touris, nou kontinyen ziska 500 000, nou arete, nou ogmant nou pri? Sa i en keksoz en pe difisil. Pour gouvernman li menm, atraver sa, i ganny reveni pour kapab bouz gouvernman, nou konnen. Me pour nou, konman bann sitwayen, bann ki fer refleksyon larz, i war pour dir a long term, e parey ki'n fer sorti la, touris i vini, Msye Elizabeth osi in fer sorti, me selman an menm tan, sa larzan ki'n vini anmennen pour nou, e zot, zot bann manze, kalite manze ki zot oule, i bezwen pran sa larzan, redonn zot pour enport sa manze pour anmenn isi. Ki mon krwar ti a meyer si ti al parey dir ou, Seychelles, nou stil lavi, prodwi isi menm, ki ti a pli meyer, larzan i reste dan Sesel. Me selman si, i depan gouvernman, i difisil pour li devan la, wi. Dakor. OK. OK. Vwala, ser telespektater, nou'n ariv a lafen nou progranm. Fodre espere sa bann size tanto in enteres zot. E avan nou terminen, mon le remersye Msye Georges Constance, mersi. Mersi. Msye Keith André, mersi. E Msye Bernard Elizabeth, mersi pour vini. Mersi bokou. E parey labitid, mon ankor repete, nou ti a kontan ki i annan bann madanm osi pour zot vin partisipe. Pa ezite, pran kontak avek nou e nou ti a kontan osi tann zot lopinyon. E vwala, ser telespektater, ziska ler nou rezwenn, bonswar.